Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza, angıları baalı Paskellä orucun bitki aftasınnan, karannık aftaylan hem dä süt pazarınnan, angısı bakılacek önümüzdä pazar günündä, çiçek ayın 9-unda, cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Boba Georgiy, zaman hayır olsun sizä, hem dä çok saa olun taa bir sıra, ani buldunuz vakıt da genä yazacez bir meraklı, faydalı hem dä lääzımnı herbir can için programa, angısı maasuz adalı olacek Paskellänin bitki aftasına, bu karannık aftaya. Ama öncä karannık aftayadan çiçek ayın 9-unda, gelän pazar günündä, hepsi ortodoks insannarı bakaceklar bir büük yortuyu, bu süt pazarını. Varsa da nasıl taa derindän annadasınız bu yortu için? Selâmetleerim sizi, saygılı siiredicilär, sizi, Polina. Pek sevinerim bu büük iiliklä, ani biz çıkêrız büünkü gündä karşı büük yortuya, programaya. Allahın yardımınnan, onun hayırınnan biz yaklaşêrız bitki aftaya büük oruçta. O büük aftayı, siz bilersiniz, karşılêêr büük bir yortu, angısına bizim gagauz dilindä deyiner süt pazarı. O büük bir nışanlı, gözäl bir yortu, neredä bizä açıklêêr, nicä bizim Saabimiz İisus Hristos girer İerusalimä, nicä bir padişah. Evangelistlär bizä açıklêêr, nicä insannar karşılêêrlar Hristosun girmesini İerusalimä. Çoyu insannar çıktılar Hristosu karşılamaa, diil ani o Allahın Uuluydu. Ama çoyu çıktı onu karşılamaa, ani bilärdilär, ani Hristos diriltti bir gün ileri Lazarı. Da onnar çıktılar görmää, kim o, angısı, kimdä o var o kadar kuvet, ani çaarmaa geeri canı. Zerä o vakıtta iudeylär, nicä bizä gösterer istoriya, onnar durardılar baalı Rimlän. Onnar beklärdilär kaavi padişahı, angısı onnarı kurtaracek, verecek ona bolluk. Da gördük, ani bölä büük nışanı, ani yakışêr diriltmää ölüleri, onnar sanardılar, umut edärdilär, ani o onnarı kurtaracek te o duşmannardan. Ama Hristos bilärdi, neçin o geldi. Sade o küsülüydü, yani bu yortuda. Zerä o bilärdi, neçin o geldi. Ne onu beklärdi bundan sora. Da insan karşılardı onu, nicä bizä yazêr evangelistlär, kırardılar dalları da döşärdilär yolun önündä, neredä geçärdi bizim Saabimiz. Baarardılar gözäl laflar, üüsüzlüsün sän, angısı girer bu kasabaya, Osanna Davidin Ooluna. Da bundan sora insan pek umut etti, ani olacek büük işlär İerusalimdä. Ama Hristos niyetindä yoktu bunu yapmaa, ani kurtarmaa iudeyleri Rimdän. O geldi başka iş, biz bileriz. O geldi kurtarmaa insanın canını günahtan. Da o işi sora biz görecez, neçin o insannar, angısı ona baarardı Osanna, o baaracek ona Raspni. İnsan pek döner. Büün sana baaracek, sana büün seni metedecek, geçecek birkaç gün, o seni kötüleyecek, da senin ölümünü isteyecek. Bölä işlär. Bu yortu sevinmäk var, no yortuda var büük kahır da. Zerä insan annamadı, naş, kim o Hristos. Derindän annamadı insan. Da. Kim o var alizdän, neçin o geldi bu dünneyä. Hem dä neçin o bu Çoyu umut edärdi, ani o padişah, dön padişahı olacek. No Hristos geldi kurtarmaa hem zorluktan, ne vardı, o günah. Saa olun, ani bölä derindän annattınız. Paskellä orucun bitki aftası, nicä taa ileri söledim, sayılêr karannık afta. Bu aftanın herbir günün var kendi bakılmakları. Pazertesi günündä ortodoks inancıları akıllarına getirerlär patriarhı İosifi, angısı sayılêr İisus Hristosun süreti gibi, hem dä satıldı Egipettä 20 gümüşä. isteerim sölemää te bölä laflar, te bu büük afta, angısı önümüzdä bizim lääzım olacek geçirmää, o gagauz dilindä söleer karannık afta. Angısı bizä açêr bitki günneri Allahın yaşamasını dünnedä, bu toprakta. Da te o günnär, angısı bizim önümüzdä şindi açılacek, ona ölä bizim ustavda yazılı büük günnär. Herbir gün nışanlı naşeylän. Pazertsi günü, sölediniz, bizim klisä anêr çok kişileri. Vetkozavetin pravedniklerini, İosifa. Ama bän isteerim sölemää başka iş. Ani bu gün Hristos, nicä bizä yazêr evangelistlär, o gitmiş İerusalimä. Da yolda gidärkän o yapêr bir büük bir nışan. O beddua eder. Bir растение, söleyecäm bölä. Angısına demişlär смоковница. İsteerim sölemää bir iş, ani bu sade bir kerä bölä yaptı Hristos. Neçinki o gösterdi kendi kuvedini. Biz sınaşêrız görmää Hristosu, angısı canı acıyêr bizä, angısı yapêr iilik. Bir kerä biz görmeeriz, ani Hristos yapsın nasıl fena. Sade te bu uurda Hristos gösterer, ani onda var kuvet yapmaa bizä diil sade iilik, a yapmaa bizä, islää islämärsin onu, kötülük. Da bunu gösterdi te bu растениедä, смоковницада, ani o yakışêr yapsın bizä bölä işleri. Neçin именно te bu aldı, te bu Allah, te bu örnää, te bu растениедä? O gösterdi, nicä olêr halkın, angısı getirmeer meyva. Bak, o istedi imää, almaa ondan meyva, zerä Hristos, nicä bir insan gibi, o acıktıydı. Da o savaştı, yaklaştı da bulmaa ondan meyva da imää, no onda o görmedi, da o söledi. Ölä olêr halkın da, angısı getirmeer Allaha meyva, dooru yaşamak, onu Allah brakêr da o öler bitkidä. Brakêr kendi başına. Ölä oldu iudeylär dä. Allah ona verdi çok, no ona getirmedi Allaha to meyvayı, angısını Allah ona beklärdi. Büük Salı günündä hristiannar akıllarına getirerlär İisus Hristosun pildalarını. Çorbacıkaları bu gün lääzım bitirsinnär büük işleri, hepsi işleri, angıları baalı dikmäklän, yürümäklän hem dä ütülemäklän. Nesoy İisus Hristosun pildaları için laf gider? Salı günü o pek büük gün, neredä bizä evangelistlär yazêrlar, neredä Hristos söleer kendi bitki üüretmeklerini İerusalim klisesindä. Biz bileriz, ani Allah her kerä sölärdi kendi pildalarını. Açıklardı büük derin işlär. Da salı günü o söledi pek derin pildalarını. O ölä pildalar, angıları açıkladı bitki dünnäsinin vakıdını. Te bir pilda deriner 10 kızçı. 10 kızçı, neredä Allah gösterer, ani beşi onnarın diilmiş pek akıllı, a beşi dä akıllıymışlar. Da ona beklärmişlär, o vakıtta beklärdilär güveyi. Ani güvä gelärdi ansızdan, gecä ortasında, da lääzımmış da onu beklemää. No lääzım da beklemää, almaa yanına kandilcik, angısı lääzım da şavk etsin görmää güveyi. No öncä bizä gösterer bu pildada, varmış beş diil akıllı, angıları almamışlar yanına foloy. A öbürü beşi almışlar, ani bilärkän, ani yakışêr güvä geç gelsin da etişmeyecek foloy. Da güvä geç geler, hepsi kızlar uyuyêrlar. Da gecä ortasında bir ses çıkêr, ani geler güvä. Kızlar kalkêrlar, i sora bakêrlar kendi kandilinä, bak, ona sürmüşlär. Kimdä vardı foloy, o döker, a kimdä yok, onnarda yok naşın dökmää. Da çekederlär sormaa, kimdä var. Ona vermeerlär, zerä onnara etişmeyecek. Da deerlär onnara: gidin alın panayırdan, bizä dä etişmeyecek. Ona gidärkän panayıra, güvä geler, ona girerlär düünä. Bundan da kapular kapanêrlar. Gelärkän bu öbürlär uurarmışlar kapuya, deermişlär: Saabi, aç bizä dä, biz dä geldik. Saabi deer ölä laflar, ani bän sizi bilmeerim, gidin buradan. Neçin bu pilda bölä sölener? Bu sölener te o vakıdı, ani insan lääzım toplasın kendinä iilik. O iiliklär, o bir aydınnık, angısı bizä eder bizim yaşamamızı. Da kimdä olmayacek iilik, o kabletmeyecek Allahın bilä bir padişahta er kendinä. Taa çok işlär Allah söledi, no biz göreriz, ani te bu pillara popazlar, baş popazlar üfkeli çıkardı. Zerä onnar annardılar, ani bu pillara onnar için gidärdi laf. Büük çarşamba günü baalı İisus Hristosun satılmasınnan. Klisä kiyatların yazılarına görä, Kurtarıcıyı bilä en yakın üürenicisi İuda sattı. Büün dualarda lääzım bu büük olayı aklıma getirmää hem dä pişman olmaa kendi günahları için, istemää onnar için Allah prost etsin. Çarşamba günü pek büük gün bizä, zerä biz aklımıza getireriz momentleri, ne zaman Hristos avşamlarmış Vifaniya küüyündä. Da orada olmuş bir nışanlı bir iş, neredä bir insan gelmiş, da onu yalamış bir paalı kokar müruylan. Da orada olmuş laf apostolların arasında, neçinki lääzım harcamaa bu paalı müruyu. Lääzımmış da, onnar söleerlär, satmaa onu da te o para, ne kaybedecek, daatmaa fukaralara. Naşey söleer Hristos, deer, ani bu insan dooru iş yaptı, ani beni hazırladı ölümä. Biz bileriz, ani çıfıtlar, evreylär, onnar gömärdilär kendi ölülerini, nicä biz gömeriz tabutta, onnar gömärdilär onu da taşlık içindä. Onnarı yalardılar ölä paalı, gözäl kokar müruylan. Zerä ölü kokardı. Da onun yanında te paalı, paalı müruylan onu yalamaa. Ama neçin Hristosu taa ileri bunu yapmaa lääzımdı? Zerä ne zaman onu öldürecek, yok tavkut onu yalamaa. Da bunu yaptı taa onun önündä. Ani onsuz kalmasın Hristos. Ama apostollar annamardı bunnarı. Onnar düşünärdi başka iş. Onun aralığında vardı bir İuda, angısı taa pek düşünärdi bilgili işlär. Ani kendinä almaa te parayı, zerä o, nicä kiyat yazêr, çalgıcıydı. Da o gider bu, da o görer, ani Hristos yapêr, kendini gösterer pek usullu. Ani o yapmêêr, nicä o isteer, kazanmaa para. Da o gider, da büük baş popazlara, da sorêr onnara, naşey siz bana vereceniz, ani satayım sizä bu benim üüredicimi. Da onnar annaşêrlar, gelerlär bir nışana, ani o verecek ona bir nışan, ne zaman ona taa kolay, neredä yok insan, onu satmaa. Da onnar annaşêrlar, ani bu iş yapaceklar. Hep büün, çarşamba günü, insan satın alêr hepsini, ne lääzım hazırlanmak için, Paskellä için. Hep ölä evdän lääzım çıkarmaa boklukları hem dä islää paklamaa evin içini. Ne var nasıl söleyäsiniz, boba Georgiy, bu adet için, angısını insannar büünkü gündä tutêr? İsteerim sölemää ölä, Polina, ani bişey islää bu uurda sölämeyecäm. Zerä çoyu insan, bencä, bilerim, nicä bizim insanda geçer, insan çekeder yapmaa kendi evindä çok işlär, paklamaa, hazırlanmaa Paskellä karşı. Bän sizä söleyecäm bölä, ani bu işleri lääzım yapmaa taa ileri. Bu büük aftada lääzım bütün üreennän savaşmaa annamaa, naşey geçirdi bizim Saabimiz bizim için. İşlär bizi alêr bizim fikirimizi bu uurdan. Da brakmêêr bizim fikirimizi tutmaa te o duyguları, ne çaarêr bizim klisä, Ayos klisä. Da bän isteerim ölä sölemää, ani diil lääzım bu bizim te evdeki işlär için çalışmaa. Yakışarsa, taa var birkaç gün, ne var yapmaa, yapsın insan, ama te bu aftaçıkta savaşsın insan duymaa, nicä Hristosa yalnızça zordu, nicä onun uçenikleri onu brakaceklar, nicä o savaşardı bitkiyäkän götürmää kendini uslu. Te bu zerä Hristos yalnızdı. Bizim klisä çaarêr yardım etmää, olmaa onun yanında, tanımaa onu, annamaa, neçin o geldi. Hem dä savaşmaa onu поддержать, tutturmaa. Tutturmaa onu bu uurda. Так что te bölä annayın dooru, saygılı siiredicilär, ani bu günnerdä lääzım. O afta olêr yılda bir kerä bu afta. Da işlär bizim bitmeyecek, bitmeyecek bir kerä. Ama bu afta ne o açıklêêr, ne o bizä o getirer, o taa paalı işlär, çetin işlär. Savaşın. Ne var kuvediniz? Savaşın bir duyguylan yaklaşmaa bu aftaya. Çünkü karannık afta baalı İisus Hristosun zeetlenmelerinnän, taa zeedä insan lääzım pişman olsun kendi günahları için hem dä akıllarına getirsinnär bu büük olayları, angılarını insanın fikiri yok nasıl kaplasın, taa zeedä lääzım dua etmää Allaha. Onun için büün sizin var kolayınız, boba Georgiy, okuyasınız bir duacık bizim siiredicilerä, angısı, sanêrım, ani çok söleyecek bu afta için. Bän isteerim açıklamaa bir Ayoz bobanın bir lafını. O uurça, o yazdı bir, bu afta uurça. Rus dildä okuyacam. Слушайте, все семьи народов, и смотрите, новое убийство произошло в Иерусалиме. И кто убит? Повесивший землю повешен. Распростёрший небеса распростёрт. Утвердивший всё утверждён на древе. Владыка оскорблён, Бог убит. Bakın, büük duygulu laflar bizä açıklêêr bizim Ayoz boba. Neyä lääzım biz bakalım. Allah, angısı tuturttu bütün dünneyi, onu tuttular. Allah, angısı hepsini yaptı, onu astılar. Владыка, çorbamız, оскорблён. Ona kabandı bütün dünnä. Ona bir dä onun arasında kalmadı onu kurtarmaa. Da bak, neyä Allah gider bizim için. A biz dä annamêêrız. Da naşey lääzım biz yapalım, nasıl lääzım sevelim Allahımızı, naşey biz lääzım yapalım, ona karşı gitmää. Kim o yazdı bu paalı lafları, boba Georgiy? Bunu yazdı Meliton Sardiyskiy, bir ayozlu boba, angısı yaşardı ikinci vekta. Bakın, bizim ayoz bobalar o ilerki vakıtlarda nasıl duyguylan, nasıl üreklän ona geçirärdi bu günneri. Da bizä dä lääzım. Bizä dä lääzım girmää bu aftaya. Girmää, olmaa orada, o sırada. Da annamaa, naşey Hristos bizim için geçirer. Savaşın. Büük perşembä sayılêr Pak perşembä günü, angısı baalı ayak yıkamaklan. Açan İisus Hristos yıkadı kendi üürenicilerin ayaklarını, paalı duaylan Gefsiman başçasında. Perşembä günü o da bir gün, neredä bizim insanın arasında bu gün sayılêr Pak perşembä. Srazu isteerim sölemää, ani pak diil, ani lääzım paklamaa içerli, angıları düşünerlär bölä. Pak, ani bu gündä biz lääzım gelelim kliseyä, alalım konkalarımızı. Zerä bu gündä Allah kurdu büük bir tainstvo, angısına biz deeriz причастие, Евхаристия. O gündä, nicä biz bileriz, nicä yazêr bizä evangelistlar, Allah topladı kendi uçeniklerini bir Sionskiy gornitsada, nicä yazêr bizä kiyatta. Avşamüstü, saklı insandan, zerä onu uje arardı popazlar asmaa. Da o geldi uçeniklerinnän yapmaa büük bir yortu, zerä iudeylerdä yaklaşardı kendi Paskası. Da Hristos, nicä bir konuncu adam, angısı sayardı çıfıtların yortularını, geldi, tamannadı to büük yazıları, yaptı to Paska yortusunu, da kurdu başka iş. Zeedeletti bu yortu, дополнил, yaptı büük tainstvo, neredä erdi kendi güüdesini hem kanını kendi uçeniklerinä ekmek, şarabın üzündä. Da o dedi ölä: yapın öteyä dooru da benim adım için bu işleri. Da biz bu gündä lääzım gelelim kliseyä, eer biz kendimizi sayêrız ortodoks hristian, eer biz tutêrız bu orucu, biz lääzım alalım bu gündä komka. Zerä bu Allahtan kalma bizä bu büük gündä almaa komka. Da nicä bizä gösterer bu avşamda Hristos, gösterer kendi usulunu. Ani o yıkêêr kendi uçeniklerin ayaklarını. Bu pek büük nışanlı şaşmak. Nasıl ölä çorbacısı, üüredicisi yıkêêr uçeniklerin ayaklarını. Bizdä ölä geçmeer. Bizdä yolu başka türlü. Наоборот. Ani çorbacının ayaklarını yıkêêrlar. A burada yıkêêr kendisi çorbacı. Neçin bölä Allah gösterer bizä örnek, nicä lääzım ona uslu olmaa. Da Allah söleer, ani siz dä bölä yapın ötää dooru. Da olmasın sizdä kim büük, onda çok, kim büük, o lääzım saysın kim bitki. O saysın kim çırak. İşlemää diil. Allah gösterer, ani diil lääzım bana işlemää, bän sizä geldim işlemää. Da popaz da hep ölä. Da kim dä olmasa ölä, lääzım kendisini saysın çırak. İşlemää insana lääzım. İnsannarın çoyu, boba Georgiy, Büük Perşembä günündä yıkanêrlar hem dä evin, söleyecez, içerilerini tertipleerlär. Avşamneyin çorbacıklar çekederlär hazırlamaa, pişirmää paska, kozanak hem dä boyêrlar yımırtaları. İnancılar giderlär kliseyä, komkalarını alsınnar deyni. Bän söledim taa ileri, ani bu günnerdä insan yakışarsa braksın kendi zaamet işlerini da taa çok duygulu olsun te bu günnerä. Siz dooru sölediniz, bän dä söledim, lääzım almaa komka. İsteerim bir nışan sölemää sizä, bir Ayaz Bobanın nışanı. İoan Zlatoust yazêr bir kiyata ölä laflar. Bakın, nicä kendisini götürer Hristos. Komka erdiktän sora o yıkêêr ayakları. O işleer. То есть komkadan sora lääzım işlemää. Ama kimä işlemää? Yandakısına. Var ölä söleer, есть таинство брата. Git yardım et kimäsä. Komka aldıkın. Bizdä ölä insan geçer, te aldım komka, bana yortu, bän bişey yapmêêrım. Bu pek tä, bu diil taman. Pek taman, kada o zaman insan aldıkın komkasını, gitsin kimäsä yardım etsin bir hastaya. Hep o gün mü? Pazarlarda. Her kerä, ne zaman insan komkasını alêr, ölä yapsın ki Hristos. Gitsin dä yardım etsin kimäsä. Yardım etsin, boba Georgiy, isteerim söläsin, angı taraftan? Kimä yok, kimdä yok ya, kimdä, kimä zor. Kimä yok kim yardım etsin. Te bir babuya, bir insana, kimdä yok yardım. Bir iş mi yapmaa ya da bişey getirmää, söleyecez, baaşış gibi? Her türlü yakışa yapmaa, her türlü yakışa yapmaa. Главное, adama getirmää fayda. Deyni Hristos gösterdi, git, yap, işlä, işlä, çalış. Komkadan sora lääzım insan çalışsın. Deyni Hristos çalıştı, yıkadı uçeniklerin ayaklarını. Te biz dä ölä komka aldıkın, lääzım gidelim, yardım edelim kimäsä. Olacek, bizä olacek büük örnek, nicä biz Allahın ardına gideriz. Te ölä te bän isteerim sölemää, lääzım tamamnamaa te o lafları, nicä söleer İoan Zlatoust, таинство брата. Я должен послужить брату моему. Da bu olacek taa büük iş te ondan, te o işlerdän, angısı insan isteer yapmaa o gündän. İnsan savaşêr tamamnamaa masayı, imekleri yapmaa, bän annêêrım, no ona ikinci tarafta. Biz bunu annamazsak, to imeklär bizä bişey vermeyecek. Paskelä diil imektä, paskelä te bu duygularda, nicä biz açêrız onnarı. Da savaşmaa te bunu tamamnamaa, a öbürlär kendi-kendinä alacek kendi erlerini. Allahın yardımınnan yaklaşêrız şindi Büük Cumaya, angısı baalı İisus Hristosun gerilmesinnän kruçaya. Bu en kahırlı gün klisä kalendarında. Ev işlerini bu gün lääzım brakmaa bir tarafta. Ortodoks inancıları bu gün okuyêrlar Evangeliyi, kalêrlar kendi-kendilerinnän, akıllarına getirerlär Kurtarıcının davasını hem dä onun stavroza gerilmesini. Bän istärdim sölemää burada bir iş, ani ölä esap aldım, çok yılların süresindä, ani maasuz bu gün, cuma günü, herzaman hava bulutlu. Bän söleyecäm, neçin dä bölä oldu, olêr. Eer siz bunu esapladınız, zerä nicä bizä yazêr evangelistlar, hava da darsıyardı, te o ne geçirdi Hristos. Bütün dünnä, bütün priroda, güneş, ava canı acardı, ne geçirdi bizim Saabimiz, bizim kurtulmak için. O pek büük, o gün, perşembä günü pek kahırlı. Biz bu gün için bütün yıl, siz bilersiniz, oruç tutarız. Cuma günü. Da, cuma günü, da, cuma günü, da, cuma günü. Bu gündä Hristosu, nicä bizä yazêr evangelistlär, onu alêrlar, onu tutêrlar Gefsimanskiy başçada da götürerlär onu popazlara. Neredä ona keserlär sud. Da o sud keserlär. Diil dooru sud. Neredä ona çok bulêrlar kabaat. Ne kabaatlar ona bulêrlar? Kabaatlar religioznıy, kilsä kabaatları. Neçinki Saabi, bizim Saabimiz İisus Hristos koyardı kendini Allah gibi. A iudeylär bunu annamardılar. Sade var bir Allah göklerdä. A bizim Saabimiz kendini götürärdi. Nicä büük Allahın oolu götürärdi kendini. Da bu onnara pek büük köstekti. Annamardılar bu işi. Ona kabaatlardılar, ani o götürärdi büük hula kliseyä. Ani o onu kıraceymış 3 gündä, sora 3 gündä onu yapaceymış. Onu annamadılar, o lafedärdi kendi güüdesi için. Hem dä onu kabaatlardılar, ani o cumertleri günneri tutmardı. Cuma günnerini, cumertesi günneri tutmardı. Нарушал субботы. Потому что evveldä cumerteli günneri onnar sayılardı ayoz günneri. Da onnarı diil lääzımdı bozmaa. A Hristos yapardı çok nışan bu günnerdä. Da ona, no ona yakışmadı onu öldürsünnär. Zerä o zaman vardı римская власть. Da ona götürerlär onu Pilata. Sabaalän erken, hatta güneş kalktıykan, 6-da, nicä bizä yazêr bizim ayoz bobalar, bak, o vakıtta çekedärdi işlemää prokurator римский, 6-da. Onu götürerlär taa sabaa günü onu bu uura. No başka kabaatlar bulêrlar. Ona pek şiret popazlaylar. Zerä Pilat annamayaceydı bu kabaatları. Ona bulêrlar политические обвинения, политические. Nasıl? Ani o kösteklärmiş insanı Hristos. Развращал народ, yazêr ölä kiyata. Hem dä üüredärmiş, ona sölärdilär, ani Hristos brakmamış ödemää kesarä para. Da bu kabaatların ona savaştılar Pilatı götürmää ölä uura, ani o onu assın bu kabaatlar için. Ama Pilat annardı, ani bu onu getirerlär onu çögürmäk için. No popazlar bilärdilär, naşı, nicä yapmaa kendi dedisini. Ona söleer, ani te bu adam, Hristos, kendini sayêr Allahın oolu. Bu laflardan sora Pilat korktu. Neçin korktu? Zerä Allahın oolu sayılardı римский император. Onda vardı titul, Allah oolu. Da kada bu lafı işitti, o sandı, ani Hristos претендует на римскую власть. А всякая власть только Рим. Da o savaştı, ani olacek provokaţiya burada. Da onu o işi getirdi asmaa Hristosu. Da biz, ani Hristosu gerdilär stavrozda iki hırsızın arasında. Neredä o gösterdi kendi pek uslu. Biz, ani Allah bir şey dä prost laf sölämedi, te o askerlerä, angısı bunu yaptılar. Hristos pek bitkiyäkän uslu kendini götürdü. Da verdi kendi canını bizim için, bizim için, ani kurtulmaa deyni. Burada lääzım çizgilemää, boba Georgiy, açan İisus Hristosu gerdilär kruçaya, bu iki hırsızın arasına, birisi onnardan inandı Kurtarıcıya. Kurtuldu. Da bu dooru söleersiniz, zerä sade bir te bu adam, angısı te annadı, ani Hristos diil dooru asılı, gerili bu kruçaya, o gösterdi, ani sade o kaldı, o dooru annêêr, neçin gerili. Öbürlär hepsi köpeklär gibi ona salardı. O yanında, yazêr ölä kiyatlar. Ama o annadı, no annadı, kada o zaman onu gerdilär kruçaya. O pişman oldu. Da Allah dedi ona ölä laf, dedi: "Büünkü gündä sän benim olacan rayda." Ölä dä oldu. O, te, Allah bitkiyäkän bekleer, nasıl adam olmasa günahta, o kableder te pişmannıı, da adêr adamı, ani olacek rayda. O pek büük bizä nışanlı, o bizä gösterer, ani Allahın ürää pek büük. İnandı, döndü da kabletti gökün padişahlıını. Allahın yardımınnan etişeriz karannık aftanın altıncı gününä. Bu büük cumartesi günündä, açan hristiannar akıllarına getirerlär İisus Hristosu tabudun içindä. Büün koyulu klisedä okumaa paskaları, kozanakları, boyalı yımırtaları hem başka yaalı imekleri. Bu olêr gecä yarısı dualarından sora. Dönüp geeri evä, çin sabaylän klisedän, ne lääzım ilk yapsın hepsi ortodoks hristiannar? Cumartesi günü o pek büük gün, o gündä lääzım susmaa. O ruhiyatta ölä, да молчит всякая плоть. Zerä bu gündä bizim Saabimiz raatlandı. Raatlandı onun gövdesi mezarda. O gövdecik çok çalıştı bizim için. O ellär çoyunu alıştırdı. O ayaklar kaçardı, kimä zordu. Hristos bu yaşamda çok savaştı, çalıştı bizim için. O cumartesi günü dinnendi, yattı mezarda. Onun canı, nicä bizä söleer bizim kiyatlar, ayoz kiyatlar, onun canı girdi cendemeyä. Neredä o getirdi büük bir haber, ii haber, kurtulmaa te onnara da, kim cendemdädir. Zerä biz bileriz, ani insannar eski baalantıda girmärdilär raya. Ray kapalıydı. Zerä te o günah, adamın günahından sora ray kapandı. Da yok bir girmärdi ona. Hristos girdi cendemä da çıkardı te o cannarı, kim onu beklärdi, da koyardı onu raya. Da bizä lääzım şaşmaa te bu büük işlerä, ne oldu cumartesi günü. Bizä onu görünmeer. No öbür dünnedä olardı büük işlär. Burada onun gövdesi yatardı, a öbür dünnedä olardı büük şafk işlär. Diavol, angısı durardı cendemdä, kabletti büük kendinä taraş. Onun yuvasına geldi Hristos. Da o çıkardı oradan te cannarı. Bizä lääzım bu gündä gelmää slujbalara, lääzım annamaa, neyä geler bu işlär, neçinki bu işlär olêr, naşı bizä o gündä verer, hem dä проникнуться духом этим, проникнуться душой в эти события, я думаю, так. Da görmää sade kendi günahlarını, ne kadar başkaların. Görmää lääzım yandakısını da, islää taraflarını da. Karannık aftanın bitki gününä söleniler Paskellä ya da Hristozun dirilmesi. Paskellä yortusunu insan karşılêêr biri-birinä paalı laflarlan: Hristos dirildi, cuvap edip, akınani dirildi. Musaafirleri büün karşılêêrlar Paskellä yımırtalarınnan, paskaylan, evlerdä kurêrlar yortulu sofraları, biter oruç, çekeder yaalı. Ne mutlu te o cannar, te o insannar, angıları savaşêrlar kurtarmaa kendi cannarını da tutêrlar oruçları maasuz Paskellä orucunu da, boba Georgiy. Zerä nicä gördük, oruç may geçti te o insannar için dä, angıları tuttular, may te o cannar için dä, angıları tutmadılar. Bizim ayoz kiyatlarda var çok nışanlı laflar, angısı açıklêêr bizä, neyä lääzım gelsin insan bu orucun bitkisindä. Te şindi var ölä bir yazıcı, var ölä bir stihira, angısı bizä açıklêêr te bu işleri. Bitärkän oruç, insan, otur. Bak kendi canına, ne sän geldin, ne sän kazandın bu oruçta, naşı sän kendini diiştirdin. Yap kendinä bir вывод. Da bän te yaklaşarkan büük aftaya, уже Paskellä, lääzım pek durgunmaa, uslanmaa lääzım, düşünmää, ne bän yaptım bu oruçta, ne bän geldim, ne bän kazandım, nedän bän kurtuldum, ne bän aldım islää iş kendimä. Da ölä üreklän gelmää Paskellä. Zerä Paskellä bizä o bir yortu. O yortunun yortusu, yazêr bizä kiyatta. Neredä biz karşılêêrız Allahın dirilmesini. O kadar büük yortu, ani bizä açêr diveç yaşamayı. Bizä uçeniklär kahırlıydı, öldü onun üüredicisi. Umutlar bitilär, sevgilär bitilär. Hepsi korkarlar, ne olacek. Вот Hristos duêr. Nasıl lääzım, nasıl sevgi onnarı kaptı. Nasıl duygular onnarda oldu, işitän bunnarı. Bana kalsa, onu bir dä laf onu açıklamayacek, ne yaptı Hristos bizä. Yok ölä kaavi laflar, angısı açılsın, angısı bizä açacek Allahın sevgisini bizä. Nicä o kurtça da kendini geeriltti. Yok ölä göstermäk, yok ölä kaavi göstermeklär, angısı açacek bizä, ne yaptı bizä Hristos kurtçada. Kurtçada, Stavrozda Allahın sevgisi bizä gösteriler. Da sälän bakmaa o kurtça, Stavroza. Da annamaa, nicä bizi Allah sever. Te bilä, te bakın, ne Allah gider bizi kurtarmaa deyni. Sän bir laf sölemää taa bir, ani biz lääzım annayalım bir iş, o bir pek bir paalı iş, ani Hristos gitti bu uura, ölümä. Diil ani onu sattılar popazlara, İuda onu sattı popazlara, Pilat, diil. Hristos bilärdi taa ileri, ne onu olacek. O gitti buraya, gitti buraya bütün üreklän. O geldi bu dünneyä bu işä. O bilärdi, ani onun bilä olacek. O gitti bütün üreklän, ani kurtarmaa, vermää kendini kurban, da bizi kurtarmaa. Da bizim insan sade lääzım şükretsin Allaha, ani onu bu kadar Allah onu sever. Da kabletsin te o paalı yortuyu, da пускай он утвердится в этом. Artık kilise kiyatların yazılarına görä, dooru sölediniz, İisus Hristos taa ileri söledi İudaya, ani deer, sän beni satacan. Da. O deer, bän, Saabi, bän satmayacam, bän yok nasıl satayım sizi. Da. Ama lääzımdı tamannansınnar Kurtarıcının lafları. Allah o şey geldi bu dünneyä, ani oldu insan, aldı bu güüdüyü, diil ani o gösterdi, ani o nicä o bizi sever. То есть sade sevgi bölä iş yapêr. Sevgi için insan can verer. Yok ölä büük sevgi, yazêr kiyatta, angısı, ani ne zaman insan verer kendi canını yandıklar için. Te Allah onu gösterdi. Biz lääzım bu örnektä üürenelim, nicä lääzım sevmää biri-birimizi. 2023-üncü yılda Paskellä düşer çiçek ayın 16-sında, Paskellä orucu çeketti küçük ayın 27-sindä. Çünkü önümüzdä karannık afta hem dä Süt pazarı. Sizin büün var kolayınız, boba Georgiy, danışasınız hepsi insannara. Bekim var tölä insannar da, angıları isteerlär almaa komkalarını, ama alamadılar bu orucun süresindä. Var nasıl danışasınız onnara da, danışasınız te o insannara da, angıları düşünerlär şindi gelän pazar günündä, çiçek ayın 9-unda, yortulu paalı dualara, angıları baalı Süt pazarınnan. Saygılı siiredicilär, kardaşlar, kızkardaşlar, sizi isteerim sizä baaşlamaa Allahtan büük kuvet, geçiräsiniz bu büük paalı bizä günneri, Allahın bütün günnerini bu toprakta yaşarkan. Olasınız kilisenin bilä. Savaşın açmaa üreenizi karşı günnerä. Savaşın annamaa, ne yaptı bizim için Hristos. Ne o zorluk geçirdi. Da olmaa onun bilä. Hristosa şindi olacek zor. Onu hepsi bırakacek. Onu hepsi ondan kaçacek. O geerilecek, zeet çekecek. Da pek olar da islää bu günnerdä onun bilä olmaa, da bilä onun geçirmää te o kahırları. Allah yardımcı olsun sizä. Yakışarsa, alın komkanızı perşembä günü. Savaşın almaa sıra bu büük paalı slujbalarda, olmaa her kerä te o slujbalarda, neredä bizä açıklêêr büük işlär. Allah yardımcı olsun sizä. Te bölä paalı laflarlan, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, musaafirleri, başarêrız büünkü Din ruhu programasını. İsteerim getirmää taa bir sıra sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza, angıları baalıydılar Süt pazarınnan hem dä Paskellä orucun bitki aftasınnan, karannık aftaylan, cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.